Hei, nih, lagi ngapain sih ngelamun aja? Lagi keingetan kampung yang dulu, kampung halamanku. Kampung? Oh, Pipi juga jadi inget kampung nih kalau ngomong kampung mah. Iya, dulu kan cerita cerita di kampung dulu nih ya, di kampung aku ini ya. Nah, dulu itu rawan banget nih sama yang namanya warga kemalingan. Maling ayam kek gitu ya, maling ternak gitu. Dulu itu, dulu pas Pipi masih di kampung dulu. Tapi kemarin tuh ya, kan ada kabar tuh dari teman, nelpon kemarin teman katanya sekarang kampung alhamdulillah udah aman gitu semenjak ditinggalin tuh sama Pipi. Jangan-jangan kamu? Nih. Nyanyi aja nyanyi. Dangdut.